Mabanjawa ali ngati siliva wopangidwa ndi mwini Mulungu. Mayambidwe inu aukwati zinayambira munda mwa Edeni. Hai, tikhale wokondana wanga Mulungu ananenela. Tikhale womvelana, inu chikondi ndicho chifunika. Hai, tikhale wokondana monga Mulungu ananenera. Tikhale womvelana, inu chikondi ndicho chifunika. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu believer, lero pa 16 August 2023, subtopic mwana Mulungu, tikuomba mkora, tumalizitsa, tukwangula pa topic ija imene timanena kuti zotsatira zakusemphanitsa. Ndiye dzulo tinaona mwefe ka subtopic kamene timafunsa funso, mudantenga kuti? Lero mvomerezeni mwana Mulungu, mulinso ka subtopic mkati mwa zotsatira zakusemphanitsa, khalidwe. Believer, khalidwe. Ena anati khalidwe ndi chuma. Tili pamenepa lero, tufukula pamenepa lero, and tidalitsika pamenepa lero. Loleni kuti tiwerenge limodzi Genesis chapter number 24. Believer, paja tinanenetsa kuti bhuku iyi sitikupaza, sitikuchita mopaza, aa, tuyenda pang'ono pang'ono pang'ono. Achewa nati tsokono ngwe adatha mtunda ndi kulumpha. Genesis 24, lero loleni tiwerenge verse number 60, number 60. Tikuyenda pang'ono pang'ono. Verse number 60, Baibulo ikunena kuti, wow, Ndipo anandalitsa Labeka, nati kwa iye, "Mulongo wathu ndiwe iwe, ukhale amayi wa anthu zikwi zikwi, mbewu zako zigonjetse chipata cha iwo akudana nawo." 61 Ndipo anauka Labeka ndi anamwali ake, nakwera pa ngamira, natsata munthuyo mnyamatayo, ndipo anamtenga Labeka namuka. 62 Ndipo Isaki anadzera njira ya ku Beere Lahori, chifukwa kuti anakhala iye dziko lakumwera. 63 Ndipo Isaki anatuluka kulingalira munda madzulo, ndipo anatuluka, anatukula maso ake nayang'ana, taona, oh haleluya, ngamira zinali mkudza. Wow. Ndipo Labeka Anatukula maso ake, ndipo pamene anaona Isaki anatsika pa ngamira. Mayo, khalidwe mtsikana uyu. Ndipo anati kwa mnyamatayo, "Munthuyo ndani amene ayenda m'munda kukumana ndi ife?" Mnyamatayo ndipo anati, "Uyu ndi mbuyanga." Chifukwa chache namwali anatenga chophimba chake nadziphimba. Mnyamatayo ndipo anamuuza Isaki zonse anazichita. 67 Ndipo Isaki anamulowetsa mkaziyo hema wa amake Sara, namtenga Rebeka, nakhala iye mkazi wake, ndipo anamkonda iye. Ndipo Isaki anatonthozedwa mtima atafa amake. Minofu, minofu, believer, tikhwasula apa and tinenepa, tenda ndi mtiti. Anatonthozedwa mtima, anatonthozedwa mtima. Mwana Mulungu, ndi gawo la mzimayi pa banja kutonthoza mtima. Mzimayi amatonthoza mtima, mkazi amatonthoza mtima, amapukuta misozi, amapukuta misozi. Azibambo ambiri mundivomereza, nthawi zina timachoka ku ntchitoku titakanganako, titalumanako tokhatokha, nthawi zina ndi abwana, tikalipira kwambiri, ndiye tikamafika ku nyumba mkazi amatonthoza, amatonthoza mtima. "Darling, mwayenda bwanji? Timauta bwino tachikondi." Chilichonse chakuntchito chija chimayiwalika, chimatonthozedwa. Haleluya! Mumazidziwa amayi kuti muli ndi udindo otonthoza? Mumazidziwa zimenezo? Leroto ndili mkanthu pano, ine tikambirana zambiritu pano, believer. Mka subtopic kameneka kakhalidwe, mmenemu tionamo kodi mzibambo ali ntchito yanji m'banja mmenemu. Mmenemu tionamo kodi mzimayi ali ntchito yanji. Tikamanena kuti iyi ndi banja, Mulungu akufuna kuti muta pali cholinga chanji chimene Mulungu alola kuti mulumikizane? Muli ndi gawo lanji? Mumadzidziwa madala? Amama, mukudziwa udindo wanu m'banjalo? Chifukwa ngati anthu sakudziwa udindo wawo, ndi izi zimene akugweba nazo. Ukapanda kudziwa chochita chako m'banja, ukapanda kudziwa mbali yako m'banja, sidzimayenda. Mundimva, mwana Mulungu? Dziwa mbali yako, dziwa dera lako, udziwe kuti ndili mbali ino ndipo ndikuyenda kupanga izi. Mundimva, na Mulungu? Anthu akamasewera mpira amadziwa munthu position yake. Mbali yanga ndi i, ndiusewera mbali i, ndichite izi. Mundimva? Kuteko ukamakhala m'ground ya mpira, ngati susewera molingana ndi mmene akukochera kochi wako, amakuchosamo. Oh, haleluya, haleluya! Ukakhala striker, chita ngati striker. Ukakhala goloboli, udzichita ngati goloboli, chifukwa goloboli amavomerezedwa kugwira ni manja mu yard yake, pamene defender akagwira ni manja malo osayenerera ndi penalty. Ukangodziwa gawo lako, ukangodziwa dera lako, ukangodziwa position yako, ukadziwa ntchito yako, sidzimavura. Mabanja ambiri anthu akumangolowa na ma offside. Haleluya! Believer, tinali pano dzulo, timanena kuti mudamtenga kuti, mudamtenga kuti amene ndeti mari malo okumana si malo otengana. Kuteko ngati zinthu zovuta kwambiri, anthu aulumana, pamene adakumanapo adatengananso pamenepo, banja nkukwana. Ayi, ena ena tikukumana pa FB, sitimatengana pa FB. Mundimvaka? Takumana pa WhatsApp, sitimatengana pa WhatsApp. Ayi, tikumane. Tikakumana tipite kwa makolo, timakatengana kwa makolo, atidalitse makolo, titenge mdalitso wa makolo. Kumene tikupitako timadalitsika, kumene tikupitako zimatiyendera bwino. Andidalitsa Rabeka atakumana ndi mnyamata wa Abrahamu ku chitsime, adamtengera kumudzi kwawo. Atafika kumudzi kwawo, achimwene ake adaona, asisi ake adaona, bambo wake adaona, mayi ake adaona, onse adavomereza. Kenako adandalitsa: "Enda bwino Rabeka, ukhale mayi wa zikwizikwi, ukhale mayi wa mafuko ambiri. Enda bwino mayi wathu. Tamvera Rabeka, ugonjese adani ako onse, okuukira onse agonjetsedwe, ukhale mayi wa ana ambirimbiri." Mdalitso ochokera kwa makolo. Muli pamenepo ndi adala amenewo, makolo anu adakudalisani? Mudamtenga kuti amene? Mudamtenga kuti amene? Mudakumana naye kuti? Timanena kuti kokumana kulibe kanthu, kulibe kanthu, kulibe kanthu, kwaeneyo kulibe kanthu, koma potenganapo zinthu zambiri zovutazi sakufika pa makolo, sakufikapo. Kumana konko, kutengana konko, banja konko, mimbanso wiki yomwe, zimene zinthu zovuta kwambiri. Palibepo mdalitso wa arare, palibepo mdalitso wa mama, palibe mdalitso wa blaza wanu, sakudzivomereza zimenezi. Tikamanena kuti banja, timanena dzakulumikizana kwa mitima iwiri, kukondana kwa mamuna ndi mkazi. Ndinene pano, mamuna ndi mkazi, osati amuna okhaokha, ndi nyasi pamaso pa Mulungu. Mundimva ka? Amuna okhaokha okwatirana, believer, nzosavomerezeka pamaso pa Mulungu, ndi uchimo. And ngati anthu salapa, satembenuka mtima, kufa choncho akakutenthani phada pamaso pa Mulungu. Mulimbikitsa kwatirani amuna okhaokha. Akadakhala kuti bambo anu sadakwatire, inu mukanabadwa? Mukanabadwa? Chibwana cha mchombola ndi upikisana ndi Mulungu. Ngati mungamwalire choncho, chisomo chotembenuka mtima sichikupeza. Mtamvera, akakutenthani mukapyerera. Haleluya! Nzokhudza izi kumuona mzimayi kudyerera maso mzimayi nzake, and nzokhudza izi kumuona mzibambo ndevu zili phwi akudyerera maso mzibambo nzake. Dzina dzidzima umphawi zidikwidzinga. Anthu afuna kulemera akamamva mabungwe enawa kumati ya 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 ya, muchita bwino, mukudziwa kumphwamphwanisa dziko, anthu opikisana Mulungu. Tamvera, tembenuka mtima. Banja ni mamuna ni mkazi, ni mamuna ni mkazi. Buku la Genesis imafotokoza yoncho, mamuna ndi mkazi. Malembo anena kuti adatengedwa Rabeka atatadalitsidwa ulendo opita kwa Isaki, adakwera pa ngamira, adanyamuka ndi antchito: "Tiyeni, tiyeni, anamwali ake, tiyeni, tiyeni." Fa ngamira zidabwera kale dzambiri 10. Amadzoti sabwera yekha mkaziyo, ndi ankabwera, ankapita ku banja. Believer, timapita ku banja, timapita ku banja. According ndi mbumba ya Yuda, mkazi amapita ku banja. Mkazi adachoka kwawo kupita ku banja. Mundimvana Mungu? Ati ndiye kuti pamenepa mposavomerezeka kuti mamuna adzipita kwa mkazi according ndi culture yanu. Dziko langa la Malawi kuli zochitika zambiri. Dzimangotengera kumvana kwanu. Nzotheka mamuna kukhala kwa mkazi bwinobwino, koma asakhale chitonzo, asakhale chitonzo. Pena pake ndidamva kanzona ka eti munthu akhala pamenepo, adabwera ali wang'ono, akalambira pamenepo, anabereka pamenepo, banja jakamatha nkumanchita chipongwe mamuna, nkumamtengera mablanketi ake, nkumuyatsira moto, nkumati njira yakwanu ndi iyi, tiye pita, pita, choka, choka, cho. Mufuna kuti apite atakalamba, kafikira kuti awupita kuti madala achoka, choka, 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 choka. Nthawi zinanso dzimiyambo dzathu dzatipangisa zinthu zikudzonesa ngati si zabwino. Atakalamba kalamba munthamangisa, atapanga chitukuko mukumpitikitsa. Nthawi zinanso ndi bwino kukhala ndi malo apaderadera a neutral. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndimati ndilize khwerere, ngati kumtundu kwanu, ngati fuko lanu, ngati mtunduwo umavomereza mzimayi kupita kwa mamuna, zikhale momwemo. Ngati konko mumavomereza mzibambo kupita kwa mkazi, zikhale momwemo. Koma chimene chili chofunika kwambiri mchikondi. Anthuwa akondane. Pachikondi palibe mantha, pachikondi palibe kutsutsika. Endipempherani kumwamba Mulungu avomereze zimenezi, zidzapangisa kuti mukhale ndi banja lachitsanzo. Kamundimva mwana Mulungu ka, musayiwale mwapadati kukambirana khalidwe. Believer, khalidwe njofunika kwambiri. Khalidwe ndimafuna ndinene mwapadera kwa azimayi. Mukadzamva kuti mayi uyuyu apeza mamuna, chompangisa kuti apeze mamuna, gawo loyamba akhale nkhalidwe, chifukwa chakuti mamuna akanguti ankonda mkazi kapena amfunsira mkazi kuti ndimakukonda, ndikukufuna banja, amakhala kuti afufudza mwa anthu ena sadampeze mkaziyo, chifukwa chodziwika ku dziko kuno, mamuna wina aliyense amafuna mkazi wabwino. Ngakhale mamunayo si wabwino, mudzamva ndikufuna mkazi wabwino. Mamuna ngakhale ngoledzera kaya ngobayizika, mudzamva ndikufuna mkazi wa mbiri yabwino, ndikufuna mkazi wa makhalidwe abwino. Ngakhale iye makhalidwe abwino kwa iyeyo sazidziwa nkomwe, and zabwinozo kwa iye sizimachitika, koma akafuna kukwatira amafuna mkazi wabwino. Ndi amafika mmudzi, amafunsa kuti kodi muno muli mkazi wabwino, wambiri zabwino, wakhalidwe labwino? Ndikumfuna. Ndiye pamudzi pamene afikira paja, amachokocha atsikana mmudzimo, amawapima, amawaweruza, amawayang'ana, amawachokocha. Kodi mwana wabwino ndi mwana wa ndani? Mwana wakhalidwe ni mwana wa ndani? Ndi amakhoza kunena mwina atsikana anayi: number 1 mwana wa Chimtengo, number 2 mwana wa Chimwala, number 3 mwana wa Chidoti, number 4 mwana wa Ora. Ndipo ana four aja pamtundu pajama dzachokochanso, kodi mwa four amenewa wabwino kwambiri kuposa onsewa ndani? Wamakhalidwe abwino kuposa onsewa ndani? Ndi amadzachokocha four aja, amadzapezekapo awiri. Pa awiri aja amadzachokochedwa kudzapezeka mmodzi. Believer, ndimati ndikuuzeni amama, wina akamati kuti ndikukufuna ukwati, tamverani, achokera patali, afunsane banu, afunsa abale ake amudzimo, afunsa anyamata ena amudzimo, amachana a amene mwana abwino, amene a mwana abwino, mbiri zakuti sindimamvera, zakuti samakonda. Anthu kuti amakuwerengani. Mundimva mama, mukamayenda amakuwerengani, amakuwerengani. Inu amene mabanja anu adatha, anthu amakuwerengani. Mukamafuna kulowa mbanja, anthu amafunsana, kodi mayi amene chithereni ukwati wake awuyenda bwanji? Mayi amene ndamva zoti mamuna wake adamwalira. Chimwalireni mamuna wake akuyenda bwanji? Amene amafotokoza za inu ndi ena. Khalani nawoni makhalidwe abwino, chifukwa amene adzafunsidwe simukundziwa. Mbiri yanu ikhale yabwino, ulemu wanu ukhale wabwino. Zimenezi zidzakupangisani mwapadera kulowa m'banja. Mbiri yabwino njofunika, makhalidwe abwino ngofunika, maulemu kwa onse osamakonda otukwana, makhalidwe abwino oyenera, mavalidwe abwino oyenera, kupereka moni kwa onse moyenera. Mwano ayi, azimayi ambiri nga mwano, mwano iyayi. Khalani aulemu, chifukwa anthu adzafunsidwa za inu niyo kulibe dzinano, anthu adzayikambirana inuyo kulibe. Padzakhala anthu okwanira anayi akukambabe, akukutanini, akukuchokochani kuti mwa azimayi amene ali m'mudzi muno, kodi ni mzimayi uti amene ali ndi mbiri zabwino? Ni mzimayi uti amene ali ndi khalidwe labwino? Kenako mudzapezeka kuti inuyo mwatani? Mwapasa. Ambuye atithandize, mwana Mulungu. Ambuye atithandize, khalidwe abwino. Haleluya! Loleni ndifotokozere izi. Mzibambo ali ni ntchito m'banja. Mondimvaka? Tikamanena kuti ine mzibambo ali ni ntchito, number 1, mamuna ndi mutu m'banja. Ngati mutu akusowekera kuchita ngati mutu, mutu kuganiza ngati mamuna. Mukayang'ana kumutu kukuli maso, mamuna adziona akazi anga akuoneka bwanji, ntchito ya maso. Pali khutu, kumvetsera, kodi mkazi anga anena chani? Ntchito ya mutu. Khutu idzimvetsera, si nthawi zonse ndanena, ndanena ayi. Mmakhala ngati ogamula milandu bwanji? Mumvetseranso kuti paganizo yanu akazi anu akuti bwanji. Mundimva? Mamuna ndi mutu, ali ndi ntchito ngati mutu kuganiza, ali ndi ntchito ngati mutu kuona kuti banja langa ikuyenda bwanji, ana anga akuyenda bwanji, ehe, mkazi wanga akutchena bwanji. Ena muli ndi azimayi abwino kwambiri, okongola kwambiri, koma ngati mutu simudathe kuona mkazi mwamkalambisa, mtsikana wa zaka 30 chakuti oneka ngati gogo wa zaka 78, eh? Zovala zosachapa bwino, sopo kusowa, zona zimene zomwe nkalambisa mwana wa mwini. Muli ndi udindo onga mutu kuyang'ana, samalira. Haleluya! Pakamwa patimalankhulira, nthawi sili mbali yathu. Mamuna samakhumudwa kupinda mamuna mpaka na one week. Banja tamuna angakhumudwa? Mamuna amakhumudwa one week? Zona zimene mudazilenga kwani? Mamuna amanena chimene chavuta: "Anabanda, apa tikonze chonchi, mwandikhumudwisa apa, chonde ichi chisadzachitikenso, ndimafuna dere zizikhala dere." Ndiye mamunayo kulimba mtima kunena. Muli ndi pakamwa, simukunena, mwangopinda msima, mwakana, mwanyanyala, mwasinthaso malo ogona, mugona pa balaza. Banja ti ee, bambo ake, bambo ake boy akhumudwa kwambiri, wiki ino yachitatu madala apinda, anyanyala. Mamuna sanyanyala, koma amanena chimene chavuta. Ndi udindo wanu madala ngati mutu kunena. Atakhumudwa apita, apita akagona kuloji masi wiki ino, akhala ali kuloji okhaokha, akhumudwa. Zomvetsa chisoni. Number 2, mamuna ndi wansembe, kupembedzera banja, kumapempherera azimayiwa, kupempherera azimayi, kupempherera ana ngati wansembe. And chachitatu, mamuna ndi tate pa banja. Ehe, kodi nyumba tinayo yabwino? Pamudzi pano pali ufa? Ana opita usukulu? Nkumayang'ana zimene zingati bambo, ngati tate. Kodi ananga school uniform ali nayo? Anangawa nsapato ali nazo? Mabanja ena mudzapeza bambo otchena, mayi otchena, koma ti ana tawo ngati tiana tamasi, tikungooneka tamasanza masanza. Mzibambo, zimvetsa chisoni. Amaoneka bwino kwambiri koyenda, kamoneni pamene kukhala kanyumba kokopasuka pasuka, ekopanda dongoso yomwe. Ndimati nene ndinu tate, talongosolani zimenezi. Mumatchena bwino kwambiri, koma mulibe malo okhala. Mumatchena bwino kwambiri, koma ana anu amaoneka ngati bambo awo adafa kalekale. Ngati tate, pazikhala ufa pamudzi. Ngati tate, ana anu azidya mamawa, masana, madzulo. Ngati tate, muzikhala nchochita. Cha number 4, mamuna ni mamuna mbanja. Ndinu mamuna mbanja. Samangokonda kudwala dwala. Matenda achonguyamba usiku okhoka. Mangobula usiku 7 koloko 8 koloko kukacha ndibasa breakfast half bread nimaliza. Matenda anje amenewa. Eh? Eh? Mwandimva basi. Mwandimva, ndikufuna akuluakulu nimundimve. Mamuna ni mamuna mbanja. Osamangolenga matenda usiku nosomangolenga matenda kumangodwala usiku okoka. Eh? Kuzemba nsotumiki wina. Ambuye atithandize kwambiri. Kodi mayi adzitanimo mbanja? Namba 1, Bible anena kuti mkazi adapangidwa pacholinga chakuti akhale thandizi pa mamuna. Adzithandiza chani? Zonse ndanenazi. Ngati mutu mkazi athandize, popembedzera mkazi athandize, ngati tate mkazi athandize, mamuna ndi mamuna mbanja mkazi athandize. Zimenezi zidzathandiza kwambiri kuti ntchito ya mamuna ionekere kuti Yesu uyu mamuna uyu. Zomveka ka mikangano ina mmabanja. Ndinene pano paja timakhala ndikumanga banja nthawi yapadera mnati dzamasula konko. Haleluya. Thandizirani onga mamuna ni mamuna mbanja. Mikangano ina inunso mukuthandiziranso kuti padzikhala mikangano. Ambuye atithandize kwambiri. Ambuye atithandize kwambiri. Zima jinsi jinsis zimenezi zapangisa mabanja ambiri gwede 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 gwede. Ndinenatu ine. Haleluya. Timakhala ndi jinsi yomwe pabedi. Tikati mamuna ndi mamuna muthandizira. Ambuye akulankhuleni. Namba 2, mkazi akuyenera ndithu kumvera. Chachiwiri, mkazi amvere mamuna. Alemba choncho mmalemba. Chifukwa mkaziyo kukonda nkukhala kwake. Apafunika nthawi yochuluka apa. Apafunika kutambasula apa. Mundimvaka, mkazi adzimvera. Ndi pali zifukwa zikulu zikulu zitatu. Waye mkazi adzigonjera kwa mamuna, adzipereka ulemu kwa mamuna. Namba 1, mamuna ndi mutu wa banja. Nchifukwa chache mkazi adzimvera mamuna wake. Namba 2, mkaziyo adachokera mwa mamuna. Kutanthauza kuti amama mundimvetsa bwino, izi nchauzimu ichi. Mkazi ngakhale dibwiri dibwiri, mamuna nkumaoneka wa silimu. Tamverani, according ndi Bible, ndiye kuti mkazi adachoka mwa mamuna. Chifukwa chakuti mkazi adachoka mwa mamuna, mkaziyo akuyenera kulemekeza, kupereka ulemu kwa mamuna wake. Mkazi ndi fupa ya mamuna. Mkazi ndi nofu wa mamuna. Chifukwa cha ichi, amayi nonse mverani, alemekezeni amuna anu, agonjereni amuna anu, apaseni ulemu amuna anu. Chifukwa popanda amuna anu inuyo kunalibe, simukadapezeka. Chifukwa ndinu fupa ya mamuna, ndinu gogodo. Asana manena choncho, fupa amati gogodo. Ndinu gogodo, ndinu fupa ya mamuna. Popanda mamuna palibepo mkazi. Andi dzina loti mkazi imatanthauza kuti chochokera mwa mamuna. Mundimvaka? Tikati uyu ndi mkazi uyu, meaning adachokera mwa mamuna. Popanda mamuna mkazi sakadapezeka. Haleluya. Ndinako kutsimikizika, ndikulankhula ndi wina chapadera. Ndikulankhula ndi wina chapadera. Ichi ndichoona ndithu. Popanda mamuna kunalibe inuyo. Ena timene ndikuonekera kuno dibwiri dibwiri, mamuna wanga shoti ngati uyu, ndidachoka mwa iyeyi. Tamvera, mudachoka mwa iyeyo, ndinu fupa yake. Namba 3, mumulemekeze mamuna chifukwa mwa mamuna muli zabwino. Mundimva? Oh, haleluya. Mgonjereni, mulemekezeni, mwa mamuna wanu muli zabwino. Mwandimva basi inu akuluakulu. Gawo lina mzimayi azisunga chinsinsi mbanja, osamangolubwalubwa. Iyayi, amuna ena amadya kwambiri. Ti amuna anga mitanda 8 amaliza. Ayi, sungani chinsinsi. Mundimvaka? Kamba apangira funa mugule tuthumula njinga ya moto ka galimoto, osamangoti kwa aneba chaka chino tigula galimoto chaka chino. Ena mukwauza ndi afiri akulodzani, mudwala kandalama konse kathera kuchipatala. Mkazi azisunga chinsinsi. Mkazi wopanda chinsinsi amaphetsa mamuna. Werengani Oweruza chapter number 16. Bible nakuti mkazi wa Samisoni adaulula kuti mamuna wake mphamvu zimachokera mutu. Zotsatira, anthu adamkwidzinga, adammeta, adambola maso. Zotsatira, adampha. Mkazi wopanda chinsinsi amaphetsa mamuna. Zina zili zabanjani, musamanene. Haleluya! Ana Mulungu, tikumuona ife Sara, I mean Rabeka akubwera ngatuku ulemu. I sindinatsirize apa, abale. Akubwera kuja ulemu, akutsika pa ngamira. Atamona Isaac akutsika pa ngamira, atatsika pa ngamira, akumfunsa mnyamatayo, "Ni ndani uja?" Ati, "Amene uja ndiyeyo, ndi amene munthu mkulu, ndi amene uja mamuna wakoyo, ndi ameneyo Isaaciyo, ndi ameneyo." Ali patali Labeka, Baibulo linakuti ali patali Labeka adatsika kupereka ulemu. Labeka adatsika pa ngamira, Labeka adatsika pa njinga, Labeka adatsika pa mthuthumula. Labeka adatsika kupereka ulemu, ndikutenga chophimba kumutu, ndikuphimba, afuna akumane ndi Isaki gululu. Baibulo nena kuti ataphimba mutu wake adakumana naye Isaki. Isaki akuti pompenya Labeka, Baibulo nena kuti adamkonda. Mumankonda? Mumankonda? Ndi udindo wanu madala kunkonda mkazi. Mkondeni mkazi chifukwa mkazi adachoka mwa inu. Mkondeni mkazi chifukwa mkaziyo ndi fupa yanu. Mkondeni mkazi, kondeni mkazi, mkondeni mkazi chifukwa amatonthoza, makamaka amadzatonthoza, amalowa m'malo mwa mayi anu amene adapita. Mkondeni mkazi, mumkonde mkazi. Ambiri sakonda akasa, kumangogwabana, kumangothetsebulana, chikondi chikasowa. Mumakonda akasa? Mumakonda anapiri? Mumawakonda? Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Khalidwe, muli mkhalidwe lotani inu? Baibulo nakuti adamulowetsa mnyumba mwake, nakhala mkazi wake. Adalowa. Haleluya! Mkazi wokongola kwambiri, mkazi dziko kuno kuli mawu ena achipongwe, anthu amene choncho ati, "Ah." Ati chimalola opanda mano. Mudamvapo mawu amenewa? Ndi mawu achipongwero. Koma chimanga chimalola opanda mano, minikani bwa zimene zacha. Ndikuti akuti mkazi amene ali naye sakumuyenera. Mati dzambire pamene pabwa. Atate, khalidwe njofunikira. Mthandizeni mwana wanuyu makhalidwe oyenera ngati believer kuti alembedwe ntchito, makhalidwe oyenera kuti apeze banja, makhalidwe oyenera kuti ku ntchito ankweze. Mutithandize ife tioneke onga inu, mayendedwe athu, machitidwe athu, tikhale nawo makhalidwe oyenera opembedza ndi cholinga chakuti anthu alemekeze inu. Ndipo mutithandize mwa Yesu Khristu mfumu yathu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.